Ko te reihi tuawhā tēnei ngā tāne 16 tau me raro iho te pakeke takitahi 250 mita kei te ara tuatahi o te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae, Fairfield College kei te ara tuarua, Makoura College kei te ara tuatoru, Hamilton Boys High School kei te ara tuawhā, Morrinsville College kei te ara tuarima, Te Kura o Matapihi kei te ara tuaono, Te Kura Tuarua o Rāhui Pōkeka kei te ara tuawhitu, Waiopehu College, Raglan Area School, Gisborne Boys High School kei te ara tuangahuru, St Paul's College kei te ara tuangahuru mā tahi, Te Kura Kaupapa Māori o Ngā Uri a Māui kei te ara tuangahuru mā rua. Ko te whiringa whānui tuatoru tēnei o ngā whiringa whānui e whā mō ngā tāne 16 tau me raro iho te pakeke. Kua tū te haki mā i tēnei, te whiringa whānui tuatoru o ngā whiringa whānui e whā, ngā tāne 16 tau me raro iho te pakeke, me te haki tuawhero. Kua tū hoki te haki pango te āhua nei, kua whakawhiti tētehi i te rārangi timata. Ko te haki kākāriki tēnā kua tū i tēnei te reihi tuawhā ngā tāne 16 tau me raro iho te pakeke takitahi 250 mita ko te ara tuawhā pea tērā Titan o Hamilton Boys High School me te ara tua ngahuru mā rua. Makauri Hape, te kura kaupapa Māori o Ngā Uri a Māui tērā. Paku tiro whakataha ana ki ana hoariri. Raglan Area School tērā i te ara tua iwa e hūkere ana engari arahi ana ko te Ara tuawhā taku mōhio. Titan Nin. Takoto noa ana te hoe i tēnei wā. Aratua Ngahuru, Gisborne Boys High School me te Aratua Ngahuru mā tahi, St Paul's College me Te Kura Kaupapa Māori o Ngā Uri a Māui ka pakanga mō te tūranga tuarua, tuatoru me te tuawhā. Ko Te Aratua Ngahuru mā tahi pea ka tuarua. Nāia Williams tērā. Engari i Te Aratua whā, Hamilton Boys High School, Titan tērā ka tuatahi mai i tēnei, te whiringa whānui tuatoru mō ngā whiringa whānui e whā. Kāre e paku heke ana te werawera i a ia. Hūkere ana i te ara tuangahuru mā rua. I te nui o te wā, ka kore e whai wā i ngā reihi 250 mita ki te whakawhānui, te whakaroa i ō hoe, ā, nā te mea kāore e tino tawhiti ana. Engari i kite i te ara tua, ara tuawhā pai noa iho, ā, te whakaroa i tana hoe. Ka mau tonu ki tērā tūranga tuatahi mō te roanga o te rēhi. Ko ngā whakaputanga tēnei mō te reihi tuawhā, ngā tāne 16 tau me raro iho te pakeke takitahi 250 mita. He whakamahukitanga anō hoki kia haere atu ki Live Result e kite ai ngā whakaputanga tika. Uh, ka mahue pea te mau mohiti i ētahi wā. Ko tāku noiho he pahupahu, he mirimiri i ō koutou taringa. Anei ngā whakaputanga tika, kei te ara tua ngahuru ka tuatahi mai. Rory kei te ara tua ngahuru mā tahi.